Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Grabe na dangog akong nagtigob ka sa bago. Ikaw ito, partner? Ha? Garo ika ito eh. Garo ika ito eh. Wala mo na akong nado. Ako may nada. Ala. Bako daw. Nasobrang ka sa pagkakan mo yan. Bako daw ikaw ito mananggad? Bako mananggad ika? Bako man. Kasi sa itong nagtigob. Kasi bago pa ako nagparatigob. Maraming hapon po sa mga nagtitirigob ngunyan na pagkahapon. Kamusta? Happy Fiesta. Happy Fiesta, Legazpi. Yes. And of course, happy anniversary DZGB. Iyon. Double celebration ang igwa kita ngunyan, ano? October 24, 2022. Di ka ba yan nagtigob mananggad? Kasi bago pa. Bago kita nagpuon kong programa. Ano ba nagtigob ba? Sige. Ano nga rin sa Tagalog ang tigob? Tigob. Ano ba yun? Ano man ang ganda, no? Dighay. Dighay. Tagalog man. Tagalog. Dighay. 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 Sa mga Yung na... kadalasan na nangyayari ang pagdigay sa aki. Dulay man ito. Excuse me po. Sa mga kumakain. Opo. Ha? Di ka ba na miesta? Di ko Uy, ako fiesta makapamista. sa San Rafael. Sa Santo Domingo. San Fiesta Rafael. man sa Indo. Ay, iyo pala. San Rafael Sa man barangay ito. ko. Oo. Fiesta man duman. Happy fiesta kay punong barangay Joey. Ano na nalimutan ko. Bala ka na. Dahil ka paguli. Maristela. Paguli mo. Dahil ka makakatigob. Maray na hapon po sa kabos. Speaking of tigob, ang Mount Mayon baga nagtuturo tigob. Correct. Sabi ka ni ba? Nagtigob man sa nangayayan. Yes. Alagad, sabi igwad da partner ng update mo niyan. Uni na ang update. Matapos na partner na ibandera kan Feebox and Alert Level 2 na abnormalidad kan Bulkan Mayon, ang Albay Provincial Health Office nagkakaigwa naman in plano kung ano ang dapat nagibuhon in kaso na mas magkaigwanin patakot nin pagtugaan mayon asin magpaibakwar sa mga residentes kan barangay na peligroso ang sitwasyon. Sinabi ni Provincial Health Officer Dr. Nats Rimpillo na nagkaigwasinda ng pagtiripon as nailatag na ang mga plano kung sa insayang ipinaliwanag nasa sa indang nakakaputan na datos sobra sa 100,000 na mga residentes hali sa may pamitisan kang Bulkan Mayon ang posibleng maapektaran kasabay na ang Legazpi City, Kamalig, Daraga, Ligao, Ginubatan, Tabaco, Malilipot, Bakakay, asin Santo Domingo. Ibinagdagbama ni Rempillo na sinda sa PHO matabang sana sa rural health units kung ano ang pwede rin dang maitaon na asistensya. Yan mga prevention is better than cure. So ngunyan, kumbaga sa mga lugares, partner na delikado, pag nagpuputok ang ngayon, no? Ining palibot na ni kan, ining 360 degrees partner kan mayon, no? May mga identified areas dyan na pinagpapaibakwar every time na nag-aalboruto ang bulkan. Iyon na nga na ini partner sa mga nasabi bagang mga lugar. Arugan, Ligao, Daraga, Kamalig, Ginubatan, Tabaco, Malilipot, Bakakay, asin dyan sa Santo Domingo, no? So magayon ini partner ta at least maski dai pa nagpuputok an mayon ta igwabag aki mga indication may nagsasabing
nagtitigob ngayang mayon. O Garo kumbaga- nakipista man garo. Kumbaga aktibong maray. Oo. diba? Nakipista. man. Tapos minsan may garo nagbabaga ang Yes. nag-glow ang crater kang mayon. So saro bagay yan okay. partner sa mga indikasyon na may abnormality talaga. Kaya nga ni isinakat na sa alert level 2 ang Mount Mayon. But good thing about this is apod kani an sa tuya ng mga nanunungkulan, especially sa Feebox, nagkakaigwa ng information and then tangani na magkaigwa man ng preparasyon ang mga LGUs. Correct. Diba? And ipigbababa nin the partner ang mga impormasyon sa mga opisyales kang barangay, tanganing maging madali man ang sa indang koordinasyon sa Correct. mga residentes ninda, lalo na sa mga affected barangays talaga. Tanganing arma-araman ta na. So what to do during, before, And after. then after. Correct. Pag after, mauruli na. Mahuli na. Sabi nga ni, mas marin ng permigit ng preparado. Ayo. diba? Tapos, ano yan? Ngunyan, pag hinapot mo ang mga naka-star dyan sa pamitisan kan mayon, kung yaon dyan, hihapot ko, asayin na kita, pag-araw kaya. Oo. So dati nga, Oo. aram na. Dati. Aram na. Kung baga may evacuation plan na ipigbaba na sa LGU para Oo. dyan. So dati nga, duman nga kita sa dati. So Kung dati sana? So dating ano yan, evacuation center. Evacuation. So dating evacuation center. Okay. Duman kita. Yan tabi, I don't know, sa iba, kung may mga pagbabago, i-announce man yan, and then permisa na tabi mag-antabay sa mga marites. Especially sa mga dyan sa barangay halls. Correct. Pag may mga day pa kinahapot at day pa kita aram na makakasimbag sa tuyaan na mga opisyales di barangays, madali man sa bagayan partner. Tama. Oo. Dami Aram nga yan ni, kang kapitan. Mas marin na naghahapot kita kung medyo kulang ang sa toyang kaaraman. Correct. Diba? Tapos, sa laogan pamilya palan partner, in case bagang bumigla man ang gadiyan, in kaso lang po, dahil malagod. So, mga aki na nag-ieskwela partner sa ibang lugar, Yes. halimbawa, high school student, nag-ieskwela digdi sa Legazpi City, tapos, digdi sa syudad, tapos, anharong, yaon dyan sa may pamitisan kan bulkan, dapat isinama ninda ang gigibuhon ninda. Tama, oo. So, they man sin the partner, kumbaga, mabigla matakot. Correct. They inaaram kung sa maduman. Dapat, diba? sabi nga ni, dapat aram ninda ang mga what to do. Correct. And alertado man sinda Correct. ng mga kaakian. Arog ka ito, so bigla bagayan na putok. May nagkahiriling akong pauruli pa duman sa barangay ninda. Iyo. Na ang mga taga-barangay ninda, pabaraba, Yes. sindaman lugod, Pabalik. nagsurulbudan. Oo. So ganyan, dapat siguro kita bilang sarong padre de pamilya sa mga magurang, sa mga guardians, pag pagiramdumon ta sa tuwi ng mga kaakian is specialmente ining mga nagaharali kiharong na nag-ireskwela, Tama. nagtatrabaho. Correct. Kung ano hanggang dapat nagibuhon ninda in kaso man hanggang na mangyari ining babana-bana na pagputo ka ning mayon. Yes. Sabi nga ni Enot na mataw ning giya sa mga kaakian partner, ano iyo ang mga magurang? Correct. Kasi nang yaon mismo ng mga kaibahan sa laog kang pamilya. Di magparatubod sa kung sisay sa Kung sa nadyaon iyan. dyan na baka agadan ka man sa nakipamasahe nihatod ka or kung ano, di ba? Dapat aramon ta and then maging specific kita sa papadumanan o sa dudumanan kan mga aki. Correct. No? Yes. So iba, okay ngayon, di ka ngayon dyan maghali sa eskwelahan mo, Oo, ta kami ngaya ang madyan. Ayun. Kami masundo sa imo. May malinaw na impormasyon na Oo. itatao sa aki, Correct. diba? Minsan baga, pipauruli minsan. Correct. Oo. Yung mananggad. Oo. May, So- syempre, pag ang mga rayaon sa eskwelahan, pag nag-dismiss na kang klase o maguruli na kamo, sa mga aki man, kanya-kanya naman iyan, Correct. diba? O halimbawa ngayon ako sarong magurang, ang aki ko nag-eskwela digdi sa sentro kan Legazpi. During the time na mag-alboruto ang mayon, di ka naman paulion duman sa arong. Correct. Lalo na kung nasa affected area ka talaga, Yes. diba? O diyan ka sana sa eskwelahan, Opo. ta kami ni mama mo or saro sa muya ang madyan, kukaon mo ika. And then duman kita, mag-ibanan kita pasiring naman sa evacuation Yes. center. O kung dakula naman, college student, pwede naman sindang, ika ngaya, magdiretso ka na naman sa evacuation center. Or, pwede mo kaming i-chat or i-text ni mama mo Kung hain kung ka. hain na, kung ano na, update na sana. Dahil ka na ngaya maguli digdi, tawara ka nang maabutan digdi. Tapi naharali na, tiga-akot na ngaya kami kang ano yan,
truck ang army. Iya ba gano? Iyo. Kidding aside, talagang kay puhanan iyan Iyo partner. po. Iyo na Ang ani nga. na dahil nagsusurulbudan, arog kayo nag-arana pa na sumagurang tapos suaki. Nay na ngaya suaki, kunay na ngaya si mama. Yes. Uto na ngaya duman si mama mo sa evacuation center na ngaya naguli ka pa digdi. Tama. May connection with the parents Oo, kung ano ang gigibuhon in kaso kumbaga strategic planning man. Yes, proper communication Correct. man, diba? Ayan na. Sa araw ganing we are under alert level 2. Tabi. An Mount Mayon. Iyo tabi. Okay, so specialmente sa mga aki na nag-ieskwela tapos sa mga nagtatrabaho, naghaharali kay harong. Alright. Sige. Oh, so since partner na dahil man kita ki dakol na oras gunyan. Nagipista ka? Dai. Dahil Pero syempre yun, sa tuyang celebration, kay 64th anniversary ng DCGB. yes. Diba? Oo. Thank you so much kay Ma'am Brenda, Ivy Piglen. Happy anniversary po sa Satuya. Yes, opo. Happy anniversary sa Satuya. Ano, at sa mga sa mga nagtataon ng greetings, ano? Opo, Ah, nako, dakulon bagidig di partner kay greetings. Na nagtataon ng greetings partner. Ano, salamaton po. Ano, kaibanan po kamo kan DCGB sa laog ng 64 taon. Correct. Diba? Okay, sige. Salamat po sa pirming pag-antabay. Salamat po sa pirming pagsabay. Ano? Ayan, sa tuyang mga listeners and of course ang mga advertisers and partners and sponsors di partner sa tuya. Ano, di ba? Yes. Syempre sa Dakulaon palabas na na parte. pagsuporta. Dakula ang sindang parte kan growth kan DCGB. Tama. Okay? Okay, Sige. sige. Salamat again from the bottom of our hearts. Salamaton po sa gabos ng mga suportadores, sa mga advertisers, sabi mo nga ni, sa mga sponsors, sa mga Collaborators. listeners. No? Siyempre, kung warara man talaga si na partner, dai man talaga makakaabot sa siring na taon yes. ang DCGB, di ba? It's all because of you. Yes. Para Kaya sa yaon ang sa tuyang serbisyo, Yes. perme, para sa sanda. para sa Saindo. Kaya kami yaon digdi. Tama. Kaya, Oo. mga ararom mo na. Mga Okay. ararom mo. Kahararom. Sabi ni Susan Manlagnit Flores, hello po sa inyo watching from Cabcab, San Andres, Catanduanes. Kompleto na po iyan. Ano nang kompleto? Kompleto na sa iyong greetings. Ah. Happy 64th anniversary sa inyong lahat. Salamat. Congratulations at mabuhay kayong lahat. Watching from Darasa, Tanawan, sabi ni Nelson Serrano. Yun. And yaon man si Chembas, si Aldin Grahida, nganing dai mag-alboruto ang mayon, sa tong padabaon. Yun. Padabaon ka man talaga dapat. Yes. Ano? Oo, Jem Basia Olman, si Madam Emilia Dalit Badillo, maray na hapon po ate Jen and Kuya, Happy Fiesta Ligaspi and Happy Anniversary DCGB. Shout out sa mga taga Humapon, lalo na sa tugang kong may birthday ngunyan. Uy. Si Rafael Dalit at kay Noel Haujan sa Kumadkad, watching from Germany. Wow. Uy, malayo. From Germany. Yes. German. Oo. Of course, ang sa imong magayon, as in forever na solo mentes na, ang sa imong Nagsirit. Siyempre naman, Kirmi siya yaon dyan. Thank you so much. Jembas, maray na hapon watching from Cairo, Egypt. Happy Fiesta po, Ligaspi. And of course, si Papa Pio Fernandez. Salamat. Tama ba ang pigtatarami Papa P? Yaon si Papa P. Yan si Papa P. Yes, and of course, si Sir Eduardo Ray Ramoso. Good afternoon. Salamat, Sir Ed. Sir Ed, thank you so much, ha? Salamat po sa gabos na apod gini. Nagiging parte, dakulang parte kan DCGB. Ano? Sabi nga ni, kung hindi dahil sa inyo, malamang sa alamang, wala rin kami dito. Yes. Diba? Okay? And happy fiesta man po sa gabos na mga nagkikifiesta sa mga nakifiesta. Ano palang partner ang inot na pighahanap mo sa piestahan? Suman. Suman? Pandispiras iyan. Igos. During na. May Ano ba? ako plastic. Ako plastic. Nag-Sharon Cuneta ka? Day man, bako manarog ka itong Baka umanarag kayo. na sir,
kusa nang nakalaog na sa plastic. Basta dahil mo pag Nakapatos na? pag nagkikipiyesta kaya partner, may sarong bagay lang akong dai ko piglilingawan. Oh, sige, ano yan? Magpaaram bago mag-ali. Ayun. Ha? Ngayon, Correct. tiya, Diba? madumana po kami. Bagata pag abot mo, pig-recognisar ka. Oo. Siyempre dapat paghali, magpaaram Paaraw ka. Tiya, madumana po kami. Ay, sige ngayon, salamat ngayon sa sa pagbisita. Oo. Madumana po kami, tiya. Iyo ngayon, salamat ngayon sa... Tiya, madumana po talaga kami. Hanggat na pa nakakaabot sa may plastiko yan, Di kami nahali. Nahali. Grabe, ano? Hanggat sa plastic, dahil pa natatao. Oo. So, pinatusan ba kami pag may laog? Hindi, ako maluwas. Kaya aram na po ninda, no? Kung si Kuya inakipista. Tiya, Dayan mahali na daing law ang plastic. madumana po kami. Oo. Ay, salamat po ngayon sa pagbisita. Iyo po, madumana po kami. Ayun, medyo makaulok-ulok lang na pag para hiling-hilingan, pag para napod ganyan pag para istorya. Pero totoong nangyayari yan. Yes, usually iyan na talaga ang kinaugalian man. Totoo. Pag nakifesta ka, Oo. minsan nga ni pag-abot mo sa harong, hanapan ka pa, may dara ka. May dara ka, makipista ka man. Tapos ano pang mga medyo kakaibahan sa piestahan? Pag sa piestahan, minsan, karaonan bagayan. Karaunan, tapos pakatapos magkakan. Pag uli mo, partner, ang pag-uli, gutom. Yes. Oo, lalo na kung uralawig ang dinuman mo, Oo. diba? Gutom talaga nata daw yan. Kaya pagka, day mo paglingawa na drama na agad kang so. Ngayon, eco bag na. Pinagbabawal na ba ang Bawal na plastic? Oo, Kaya dapat ano may kita, eco bag na. eco-friendly. Yes. Eco-friendly. Kung pwede itong so, ano pag so brown envelope. Oo. Envelope Ay, man plastic bag. plastic bag. Pero bako siya plastic. Oo. Brown bag na lang. Brown para Bako partner. man lamang silag, diba? Bako sila, brown bag. Oo. Para, ang lana duman. Ang lana duman. Alam taong partner pag naglunad Ha? ka, commute ka, no? May lana pa ngayang dara-dara ka ito, Nagigisi ito kan lana. Kaya minsan nauula. Yes. Kaya may plastic man ginaray. Oo. Pero so nare-recycle. So, uno na. Kundi, bag na lang. Sigurado na. Bag na lang. Oo. Backpack. Backpack. Okay. Happy Fiesta po pa. sa gabo sa mga ngayon binako na kamong tips Yes. kay Kuya A kung paano ang tamang pakipista. Correct. Kaya po harday paglingaw. Oy, birthday mo pala ni Kuya Boy. Si Kuya Boy. Happy birthday tabay sa mo Kuya Boy. Maduma na kami. Ay Wow! Tataon. Happy birthday tabi sa mo Kuya Boy. Ang piloto mi sa mobile, Kuya Henry Boy Mata. Happy birthday. Pero may handa si Kuya Boy. Oo. Swerte yun. Sarong syudad ang naghahanda Correct. kay Kuya Boy. Tapos sarong number one Number radio one. station. Yes. Pag birthday ni Kuya Boy. Kuya Boy, happy birthday Happy tabi. birthday. Pira ka na. 24 ka na, Kuya Boy. 24 na ini si Kuya Boy. 24. Okay, sige partner. Dahil nakita kidakula na oras Okay, sige. But anyway, aramon ta kung ano ang brubit-bit mong bago. Sige Nguya na daw. pagkahapon. May bago pa pala. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Ipigheras kan sarong profesor sa Bicol University ang mga litrato kan sa iyang mga estudyantes na ipigpairarom sa midterm exam mantang nakasulog ning anti-cheating hats. Nagbutwa ang creativity kan mga estudyante sa indang ginibo na maskara as in inapod na anti-cheating hats. May naging Jollibee, Arabo, cosplayer, mantang trick or treat naman para sa iba dahil sa temang Halloween kan sa indang maskara.
May bonus points daw ang mga estudyantes dahil sa indang effort. Hasarong pahayag, sinabi ni Professor Mary Joy Mandani Ortiz na naisipan niya ang estratehiya na ini para maging maugma ang mood ka mga estudyantes mantang nag-exam. Apera dyan, malikayan man ang pagkumitir ng pandadaya sa oras kan eksaminasyon asin mamantinir ang pagiging onesto. Anti-cheating hat. Correct. Paano daw na yung nasabing anti-cheating hat? Habang nag-exam, may mga nakasuulog na maskara partner. Sa mga nag-aantabay po sa Laog Kanharong, sa mga naka-antabay sa radio transistor, ipa-imagine ta na sana sa inyo. Yes, sige. Ining mga maskara po, mga tugang, so, kung ano-anong pwedeng mailag sa may pandok. Oo. So, mailalag sa may pandok, pwedeng kalo, nagarapang mangkukulam, Oo. igwa man kan so fast food, no? Igwa nga ning tricky bunay, naginibo sa ng basta lang, Basta. na sinulog sa may helmet. Oo. So, paano kaya ni magiging anti-cheating hat? Ining mga maskarang ini. Araw partner, pag may sulog kita sa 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 payo, oo. Pag may sulog kita sa payo, Oo. diit lang nakiling ta sa kataning ta. Riparong. Riparo. Lalo na kung ang professor mo yan sa likodan. Oo, sa likodan sa ampangan. Basta naghinahiling ka kan, Oo. professor na naghiroan payo mo. Oo. Dakulaw ng chance na isipo na aarog ka sa Nag-arog ka, kataning. yes. Siging kiling-kiling. Naghanap ka ng simbag. Oo. Okay. Bawal tumangad, bawal kumiling sa wala, Sa bawal too. kumiling sa too. Dapat nakadoko Nakaduko ka lang, nakahiling ka lang duman sa test paper mo. Correct. Kapag iniro man payo mo, mamamalisyahan ka kan Teacher mo. teacher mo. Oh. Igwa nga na ako duman na nahiling na saro. Nakakiling. Nakasulog lang siyang tela, kinaganyang papel. Ang sa iyang pahayag, bawal magmarites tatibaad kita magtres. Nailing mo na. Ang tres po kaya sa college, Oo. so pasang-awa yan? Pasang-awa O na. bagsak? Oo. Bagsak pasang-awa. 75. 75. Nako. Ayan po Ano ang bago? Matibay ba din maestra ka aning nagibo kayo na, no? Yes, oo. At nga ni na maaraman kung nag-aarog ba nagadan sa iyang Sa mga estudyante. estratehiya, partner mo Oo. niyan. So, kumaga, kung may mga nagkakaigwan na ng mga inobasyon sa mga technologies, di man sa tuya, sa mga pinagigibota, igwa man dapat. Yes. Oh, Oo. okay. Tangani na may mga purpose ini boss. Correct. Anti-cheating. Anti-cheating. From the word anti-cheating. Nag-enjoy pati sa mga estudyantes, diba? Ako maski din ako isusimbang. Okay Isipin ko na sana makakatabang ito sa kuya na maskara ko or Correct. kung ano man nilin ako sa payo ko tangani na makapasar ako sa examination. Yes. Okay? Mara kita partner, makikipista makaigwa pa lamang. Correct, diba? Admit na pa. Sige, partner, wala ka na dyan. Ay na, madwa na kita. Yan na po ang presentasyon ka ang programang Usapang Pamilya na kaibata sa Lalo Technical. Si Kuya Nems Flora sa IT, si Tresha Litana and Richard Azores Astor. Ako po si Kuya Inimang po A. si Jenny Mati Balyaran. Mabalos po sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Bicol South